nak rasalah apa yang nak dirasakan, iaitu kita nak tahu tentang apa dia yang disebut sebagai mati. Yang disebut sebagai mati. Man mata faqad qiyamatuhu. Dalam riwayat menyebut bahawa sungguhnya baik bila orang itu mati, man mata faqad, sesungguhnya qiyamatuhu, berlakulah kiamat kepada dirinya. Kiamat kecil yang disebut sebagai kiamatus sughra. Kiamat besar, kiamatul kubra. Yang tu kiamat besar, kehancuran dunia. Sekarang ni kita berada dalam keadaan lingkungan mati itu ialah sebenarnya kiamatus sughra. Saghir maknanya kiamat kecil. Dan pastinya Allah sebut kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti akan mati. Setiap yang hidup pasti akan mati. Wa kullu syai'in ajal. Setiap sesuatu, kata Allah, ada ajalnya. Kullun, yang disebut setiap sesuatu itu, maka ada ajal, ada dia punya tempoh dia. Pinggan pecah umpama, itu ajal dia. Bawa-bawa, cawan pecah pula, itu ajal dia. Jangan marah anak, sabar je. Kita kena yakin, cawan tadi anak aku bagi pecah, dah ajal, nak buat ke mana? Kereta kita macam tu juga, kadang-kadang rosak, ajal dia. Ajal dia nak makna tiba dah saat nak rosak. Apa nak katakan? Dan macam-macam lagi lah. Seperti air, TV kita, washing machine kita rosak. Ada ajal dia. Maknanya manusia pun begitu juga, setiap makhluk itu ada ajal dia. Yang dinamakan sebagai suatu kematian tadi. Baik, kemudian kita nak lihat. Bila disebut mati ini sebenarnya tuan-tuan, adalah suatu misteri dalam hidup seseorang. Misteri kematian ni yang disebut sebagai misteri. Tak dapat nak diceritakan kepada orang yang hidup. Saya pun tak tahu. Malam ni saya boleh cerita je sebab saya pun tak pernah mati lagi. Tuan-tuan yang hidup tak pernah mati lagi, makna kita nak cerita pada orang macam mana? Tak dapat nak ceritakan apa yang dimaksudkan sebagai mati. Tapi dalam Quran, banyak ayat-ayat disebut. Dalam surah Ali Imran, ayat 193 contoh. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyiatina wa tawaffana ma'al abrar. Wa tawaffana ma'al abrar. Doa ni. Selalu kita doa selepas solat ni. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyiatina wa tawaffana ma'al abrar. Wa tawaffana ma'al abrar. Maknanya wafat. Matikan aku ya Allah bersama dengan orang-orang yang abrar. Orang yang salih. Salihah. Kata Imam Jalaluddin As-Suyuti, seorang ulama Imam Suyuti menyatakan bahawa tafsirnya situ abrar adalah di antaranya para Nabi Rasul Allah. Para syuhada, awliya salihin. Artinya kita minta mohon kepada Allah supaya biarlah kita dimatikan dan rohnya itu kan keluar daripada tubuh badan jasad seseorang itu dan dia bersama dengan tadi yang disebut roh orang-orang yang baik. Siapa mereka? Para Nabi, Rasul Allah, awliya salihin, para syuhada. Ini yang dimaksudkan wa tawaffana ma'an abrar, kata Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Itu yang dimaksudkan tentang roh yang keluar daripada tubuh badan, mereka akan pergi dan bersamalah duduknya dengan roh orang-orang yang baik. Allahu Akbar. Jadi tuan-puan sekalian, ertinya apa tadi? Kita balik. Bila disebut sebagai kematian itu, maknanya misteri yang berlaku pada diri seseorang. Maka dia tidak akan dapat lari daripada kematian. Sehingga Allah sebut dalam Quran, walau fi burujim musyayyadah. Sekiranya duduk, kalau nak ibaratkan seumpama peti besi, duduklah dalam peti besi pun malakul maut akan datang juga untuk mencabut nyawa kita, tuan-tuan. Kalau kita kata duduk di bawah tanah umpamanya, Saddam Hussein dulu, tentera Amerika dapat menjejaki tempat persembunyian Presiden Iraq dulu, ya, maka disembunyi di bawah tanah. Akhirnya dia dapat ditangkap dan dibunuh. Itu nak ceritanya. Kita nak sembunyi di mana? Tak ada dunia ni menjadi tempat persembunyian daripada
kematian. Sebaliknya kematian itu disebutkan tadi tuan-tuan, pasti. Di dalam surah Al-Munafiqun, Allah menyebut, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqul rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa aku minas salihin. Allah menyebut, wa anfiqu mimma razaqnakum, hendaklah kamu menginfakkan harta yang kami telah rezekikan kepada kamu, kata Allah, min qabli ayyatiya ahadakumul maut, sebelumnya kematian itu datang kepada diri seseorang. Tuan-tuan, Allah perintahkan kita supaya kita belanjakan harta, infakkan harta sebelum kematian. Malam ni kita bersama dengan audio kuliah. Ada rezeki tuan-tuan, boleh infak masuk dalam tabung audio kuliah yang banyak berusaha untuk apa dia? Untuk program-program dakwah, atur kuliah-kuliah, audio kuliah online. Yang ada dalam YouTube pun banyak daripada audio kuliah. Jangan kita kedekut. Ya. Sebenar-benarnya kita kesian kepada orang yang bakhil, tidak mahu menginfakkan harta di jalan Allah. Sedangkan Allah kata tadi, min qabli ayyatiya ahadakumul maut, sebelum datangnya saat kematian kepada kamu, kata Allah. Allah perintah infak harta. Lalu kata Allah, bagaimana kata orang-orang yang nak dicabut nyawa? Fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Wahai Allah, kata mereka, boleh tak engkau tangguhkan saat kematian kami, ya Allah, pada waktu dekat, yakni pada waktu yang lain? Mereka minta tangguh takjil. Mereka minta postpone kalau boleh, lewatkan. Supaya apa dia? Supaya kata mereka lagi, fa asaddaqa wa akum minas salihin. Fa asaddaqa, untuk mereka bersedekah, untuk mereka wakaf, infak duit dan macam-macam lagi. Wassalihin, fa asaddaqa wa akum minas salihin, dan juga kami nak lakukan amalan yang salih.